Битарты Вячеслав сарӕзта ӕмбырд Ӕрыдон ӕмӕ Беслӕн электрон тыхӕй цы куыстуӕттӕ ифтонг кӕнынц, уыдоны куысты фӕдыл. Фембӕлды архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн, тарифты регионалон службӕйы разамонӕг Къуымӕриттаты Алан, Рахизфарс ӕмӕ Беслӕны районты разамонджытӕ ӕмӕ Россети Цӕгат Кавказы хайады директор Тӕболты Алыксандр. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, электрон хызӕгты компанитӕ ӕмӕ сӕ хӕдзарадон куысты электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыцы куыстуӕтты хсӕн куыст хъуамӕ арӕзт уа бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд къамис, йӕ уӕнгтӕ уыдзысты бынӕттон администрацийы специалисттӕ, Россети Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады кусджытӕ, стӕй Беслӕн ӕмӕ Ӕрыдоны электрон хызӕгты куыстуӕтты специалисттӕ. Ӕрвылмӕй къамисы уӕнгтӕ цӕудзысты бынӕттӕм, кӕсдзысты нымайӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕм, ӕмбӕлгӕ акттӕ араздзысты. Битарты Вячеслав бахӕс кодта Тамайты Майрӕнӕн къамисы куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсын. Йӕхӕдӕг та алы мӕй йе ргом здахдзӕн муниципалон скондты электрон тыхы фиддонтӕм.